Jotonon tayo hambay ang nuka YouTube channel rogo news rogo je TT edisi ni rangno swbayu Londono berai layo honai mani news ni title no nukhangke senoro joli nai edisi ni rangno swbayu se aina akam ni London rogo berai tonglai main je point je samung ni bagi o jagao thangka omorok no ke borok suya borok ni target ingkha mani je chajakya rok o thangmani borok ni target totally o je thangi o jaga je asu kotor program participate khaimani omona borok totally negative side o tolangna bagi lukurong ni mokolo bono bahaike mani bol sanamai chaya sanamai bahaike borok omno phunugoi mannai tei ADC ni je administration rok no o je talangmani thangmani o je samung hamno bahaike lukurong ni mokolo omno hamia sanamai mannai omno borok ni side of mo gefaidi bini reality no jong tini kisa expose khailai no ang kisa muto tongo bini sakangbo kedegma bisini sakang I think ang jodi wrong ni angkai Washington no America ni Washington no bodoy hojagiri dance perform khaija khana ni ang kisa muito mama hai omo belai kene chini bagi proud moment all India on naise kina kha chini Tripura kaisa chikon sa rajyo state o jaga ni se huijak je talent ongkhuri je Washington city hai jaga o thangai je perform khaimani omo belai keno chini all Tiprasa japin bagai Tiprasa dophani bagai belai keno tongthok jangnai te proud khaijangnai kok all over India ba eba bini fatar India ni fatar rogobo nini kubun country rogobo chini Tiprasa culture dopha kanmung chumuri tini ti kaham ke sinimung rajagya inke o samung rongno khainani thangtani no tabuk boibai hami hanjagai dong o Bharat hako tonno yakari fatar haste thangi omo haike performance khaimani belaiken proud feel khayo tangai himba ani dophani kanmung chumung chini je culture ni musamung folk dance rochapmung je jaga bui setre bui hakoro dai tonmani obono ursawui ongkori thangai nai je chung phonogoi mani omo belai kena sam kotor honi mano angona appreciate khayo kitabu omono bui chajakya boro chajaknai ba chini dopha bakrang phiogoi birsamani omono bui naichoida haini bagai buini dophani borok rok omono asuke mane kaham mokol bai naiya pia chini dophani bisingo kisa mesa tal sogya borok tongo je dophani bagai samang khainan thangke borok omono chajakya borok tamo nai omono ang saimai